Haa. Siyoo maŋ miŋ baŋ, wuloo wo le ka a baŋ, taamoo le ka a baŋ, boroo le ka a baŋ, ka a kuwo nooma wo le ka a baŋ. N ko i ko, Sana Manjaŋ too maŋ diyaa Gambia. M bee ye a je le TRR keta Gambia jaŋ. Hani a tara ko i ka APRC le support, i ye Yaya Jammeh le kanu, niŋ i mu misirimoo ti, i silata Ala ɲaa, Ala ɲaasilaŋ faata i sondomoo la, aduŋ i mu tooɲaa moo le ti. Ɲiŋ moo miŋ be kaamiloo muta, a be Alkuraanoo muta, soojari baŋ, poliisi baŋ, civilian baŋ, meŋ ŋa miŋ loŋ, a ye i kali Ala la. A maŋ i kali feŋ wo feŋ na niŋ a maŋ ke Allahu Taala le ti. A ye i kali wo le la ko, a ye miŋ loŋ a be naa wo le fo la, a te ke la feŋ ti niŋ a maŋ ke tooɲaa ti. Moolu ye wo muta, i diyaamuta, TRR ɲaa ye a je, moolu yeemanta, furujaalu siyaata, baayoolu siyaata, doolu la baluwolu deteta, doolu keemaaɲolu minnu ka i la luwaasoolu joo, buka i la luwaasoolu joo noo, moolu buka kuu ke noo. Kunuŋ koo, koobaa fo kunuŋ koo, Sana Manjaŋ na audio fintita, i ko Sana Manjaŋ nomu, i ko Sana Manjaŋ nomu. Sana Manjaŋ interview ta ɲaadii le? Minnu ye platformoo dii a la, niŋ media house o be Gambi bankoo kaŋ jaŋ. Nte ko poliisoolu ye ko i ye wuli. Ali niŋ Sana Manjaŋ kaccaata ɲaadii le, ali niŋ Sana Manjaŋ ye ɲoo moyi ɲaadii le. Kaatu Sana Manjaŋ na bo Gambia jaŋ, ka bo Gambia jaŋ ka taa saayiŋ, n dunta sanji 6 le kono. Biriŋ 2017 Sana Manjaŋ ɲolu taata. January, Sana Manjaŋ ɲolu ye bankoo bula. Aduŋ Gambia jaŋ moo jamaa maŋ a loŋ jumaa lomu Sana Manjaŋ ti. Baawo Gambia lomu niŋ moo too bota, a too a darajata, kaatu Sana too le bota, a maŋ daraja. Moo bee ka i faŋ ke ko ŋa a loŋ. Fo Sana be ɲiŋ diyaamoo miŋ na, fo a be Gambia le baŋ, moo maŋ a loŋ. Fo a be dulaa doolu to, moo maŋ a loŋ. Kaatu a maŋ ke border bee le ka control. Hani America border bee buka control. Muŋ na moolu ka cross Mexico i ka duŋ? Hani Europe border bee buka control. Aduŋ wolu le sikkiyoota ntelu ti. Aduŋ ntelu be ɲiŋ na jarinteeyaa loŋ ne. M be ɲiŋ na haaɲoo loŋ ne, ŋa i la jusujaa loŋ ne. I maŋ sila ka kuu ke. Ntelu bee ye wo loŋ ne. Niŋ tooɲaa naata, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Sana ye naa audio bondi. Sana ye diyaamu, i ye a interview. Sana ye kumakaŋ miŋ fo kunuŋ koo Gambia, moo jolu le siinoota? A masilaŋ warata. Moo miŋ ye a loŋ ko kelelaa lomu, faarilaa lomu, a maŋ muta, a borita bankoo kaŋ, a ye moo faa feeroo loŋ, a ye fitinoo wulindi ɲaa loŋ, aduŋ moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a saŋarata. Wo borita a fintita, meŋ diyaata a ye a kaloo a ka a fo. M be mansakundaa daani la, i ye wuli i ye Sana ɲolu la kuwo. I be banku wo banku kaŋ, i ye leetaroolu safee. I ye kayitoolu dadaa, i ye safeeroolu ke, i ye i buloolu dii ɲoo la, a ye ke diplomatique to diplomatique. I ye wuli i be bankoolu minnu kaŋ, i ye i la kuwo nooma, i ye i la kuwo bayindi, i ye i la kuwo juubee. Niŋ duniyaa si a buloo laa noo i kaŋ, i ye taa sii dulaa kiliŋ, kaatu niŋ ɲinnu maŋ muta, moo te siinoo noo la. A fintita a diyaamuta, a ko a ye miŋ noo, a si miŋ ke noo, miŋ koyita a ma, foɲoo koyita a ma, baa koyita a ma, tintoo koyita a ma, banku kuloo koyita a ma keloo la. Ali i lamoyi a la kumoo la, moo miŋ ye wo fo. Aduŋ a bota jaŋ ne, a maŋ lafi ka bo jaŋ. A bota jaŋ ne, a maŋ lafi ka bo jaŋ a sawoo la. Wo fintita a taata bankoo kaŋ. Moolu ye a invite, i ko Sana lomu, because politikoo ye propaganda soto le, fo Sana lomu, fo Sana te, m maŋ a loŋ. Bari i ko Sana lomu. Saayiŋ niŋ Sana lomu, Sana te, minnu ye a invite, i la ɲantoo lomu, i la right lomu, i ye platformoo create. I la ɲantoo lomu, i ye i la diyaamu dulaa soto. I la ɲantoo lomu, i ye radio soto. I la ɲantoo lomu, i ye tele soto. Bari jumaa le ɲanta naa la a ye diyaamu, a ɲanta muŋ ne fo la, muŋ ne ɲanta ke la? Media houseolu ka census le. Moolu ka census le. Aduŋ m be bankoo le kaŋ, ŋa luwaa le soto, m be luwaa ɲiŋ buuɲaa, m bee be luwaa ɲiŋ koto. Niŋ tooɲaa naata, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ disturbing audio, hadamadiŋo ye a buloo laa butoŋ kaŋ, i ye disturbing audio dadaa. Mansakundaa ka i kumandi le questioning na, i ye i faŋ seneyandi. I buka i buuta, i buka i muta de. Muŋ ne ye a kinna i ye ɲiŋ ke, muŋ ne i ye ɲiŋ fo, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ye a kinna ŋa ɲiŋ fo. Ɲiŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ audio bondi. Niŋ i si i faŋ sansaŋ noo, i ye i faŋ sansaŋ noo. Niŋ i duŋ maŋ i faŋ bondi noo, luwaa ye miŋ fo, wo keta. Ŋa a je jaŋ ne moolu ko i lafita press conference ke la. Luwaa ye i kumandi ko ali la press conference, ali ye a laa muŋ ne kaŋ, muŋ ne be muta la ali bulu, ali ye a sembendi bundaa jumaa le kaŋ, ali ye a laa daliila jumaa niŋ tunkuŋ jumaa le kaŋ. Meŋ keta MC Cham, Nene Fidel Gomez, m maŋ a loŋ a niŋ jumaa. Anduŋ biriŋ luwaa ye i kumandi, i ye i faŋ seneyandi, i lafita a ke la ɲaamiŋ, i ye a fo wo ɲaa, i ye i bula le, i ye i la press conference ke. Fuuraalu fanaŋ niŋ i be a ke la, i ka permitoo le kuntu, because i ye a je le ko wo tumoo fuuraalu moolu ka ɲoo faa le. Aduŋ gathering be gathering to, niŋ i be a ke la i ka permitoolu apply, i ye a je le ko programme dulaa dindiŋolu ka ɲoo soo muroo la, sunkutu kuwolu niŋ kuu koteŋ na dindiŋolu ka sii la. Aduŋ wo siifaalu moo bayi wo ɲanta ke la le. Ibrahima fanaŋ i ye a kumandi jaŋ, Ibrahima Dibba, i ko a ye i la audio muŋ niŋ muŋ ne ye a kinna i ye a bondi. A fanaŋ ye a faŋ seneyandi, a ye a fo daliiloo miŋ kaŋ, a maŋ wuli fitina kaŋ, a maŋ wuli. A keta wo ɲaa, saayiŋ niŋ Sana Manjaŋ mu moo faalaa ti. Sana Manjaŋ ka faari siifaalu minnu ke, aniŋ a ka moolu faa ɲaameŋ, aniŋ a ka faaroolu ke ɲaameŋ, aduŋ i ye a loŋ ko a la capability of faaroo a ka a ke ɲaamiŋ, moo bee ye wo loŋ ne. Aduŋ Gambia mu kayira bankoo le ti. Bankoo warata, bankoo maŋ dooyaa bari a barakata, a suturata, a neemata. Ɲiŋ duŋ a too maŋ diyaa. I ye platformoo sika i ye a dii a la. I niŋ a ka diyaamu. I niŋ a be kaccaa la. Aduŋ Sana ɲoolu siifaa janniŋ i niŋ i ye kaccaa, i ka a plan ahead, maybe months, weeks, a si saŋo faŋ sii noo le faŋ. I be i la arrangementolu ke la ɲaadii le, i be i la kuwolu ke la ɲaadii le, i niŋ Sana be ɲoo je la ɲaadii le, n be Sana soto la layinoo to ɲaadii, n niŋ Sana be diyaamu la ɲaamiŋ. Because moo miŋ ye a loŋ a la diyaamoo, a ɲanta meŋ diyaamu la wo le ɲiŋ ti ko n nimisata. Moolu ye hakkoo tu n ye. Ŋa miŋ ke mansakundaa siiroo niŋ mansayaa siiroo niŋ fondinkeyaa, tunkuŋ kuntubaliyaa, kuwo doolu keta n bulu Tunkaŋ saŋo le ti. Laɲinoo le ye ntelu soto. N lafita le puru n niŋ moolu ye sii ŋa n buloo dii ɲoo la. Baawo n maŋ naa noo TRR. Bari niŋ yanfoo si ke, yanfoo ye ke, kuwo doolu minnu keta ŋa a seneyandi. Wo le ɲanta ka ke. Bari a la diyaamoo silaŋ ɲaa warata. Niŋ n maŋ bankoo bula Senegal soojaroolu, moo te finti la i ye sayi. Sana loo dulaa, nte fanaŋ ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Luŋ meŋ na ECOWAS miŋ naa jaŋ, Ghana, Senegal, Nigeria. Wo luŋ Sana ye trainoo train ke moolu loboolu kono, minnu trainta i ti. Kuu kiliŋ ali si a fo ali fintita miŋ na, duwaa jaaboo, moolu la duwaa wo le jaabita. To avoid civilian casualty. Wo duwaa jaaboo wo le keta bankoo bulata. Dennuŋ nuŋ, wolu ite fanaŋ pareeta miŋ na niŋ i ye a ke, dennuŋ Sana doo le be diyaamu la online bari ite nte. Niŋ tooɲaa naata ŋa tooɲaa fo. Niŋ moolu ye a noo i ye a fo ko niŋ i ye a je a be diyaamu la teŋ Sana le ti jaŋ. Tooɲaa le mu, Sana le ti jaŋ. N be diyaamu la teŋ. Bari Gambia, ali ŋa n na jawuyaalu bondi n kono, ali ŋa ke kiliŋ ti, ŋa sii kuwo landi jaŋ na, ŋa politique kuwo landi jaŋ na foloo. Ɲiŋ la kuwo n niŋ mansakundaa ye sii, ŋa mansakundaa daani, ɲiŋ minnu borita i ko faarilaalu le mu i ti. I faŋ kiliŋolu bee be bankoo ye banta le. Aduŋ West Africa maŋ tara temberiŋ. Ŋa Guinée Conakry je le ye rimbaŋo miŋ ke. Mali ti fanaŋ ye a ke. Burkina fanaŋ ye a ke. Aduŋ a jamaa bi jee moolu le ka involve ɲiŋ kuwo kono, minnu ye a loŋ ko i ye i la faanoo landi le, kuu le keta i ye mansakundaa dookuwo bula, kuu le keta i ye soojariyaa bula. I be kamfaariŋ. Nte be daaniroo ke la, nte de, nte niŋ ŋa moo moo je Sana siifaa, ŋa a moyi ko a be bankoo dulaa kaariŋ, n bi taa a fo la poliisoolu ye. Kaatu every patriotic citizen, you are a police officer. Sana ɲoolu la diyaamoo, mansakundaa ɲanta wuli la le, i ye a kuwo kisikisi, i ye a kuwo condemn, i ye a kuwo bayi. Sana ye kumakaŋ miŋ fo Essa Faal ma, i ka a loŋ wo le to ko tooɲaa te. Niŋ i maŋ lafi Essa Faal la, salaam. Niŋ i lafita a la fanaŋ, salaam. I ye a moyi? Niŋ i maŋ, a baraka baake. Niŋ a tuŋ n baadiŋ ŋa ɲiŋ kuwo kaccaa bii puru ŋa ɲoo so ɲiŋ xelal, suruwaalu ka miŋ fo xelal. Fo ŋa ɲoo so hakkiloo le la. Because poliisoolu fanaŋ ka busy le, i te ɲiŋ miiroo bee soto noo la, i te ɲiŋ bee je noo la. Bari niŋ n siita teŋ n diyaamuta, doo fanaŋ diyaamuta, i be a fo la Bora ye miŋ fo right le mu. Niŋ press conference ɲanta ke la, i ye i kumandi questioning na puru, muŋ na ne i be press conference ke la? I ye audio bondi, i ye i kumandi, comme ça, i ye i la audio, i ko, nendiroo maŋ ɲaŋ na ke la, alifaa nenoo maŋ ɲaŋ na ke la, i ye i kumandi, tooɲaa le mu. Bari silaŋ niŋ moo faalaa be banta la, moo miŋ ye a loŋ ko, gaaniyaanoolu la faa maabeeta jee le. Moo jamaa diita bamboolu la jee, a maabeeta jaŋ ne. Ŋa maanoo je le miŋ bota Essa Dampha ko a ye moo kunkunta baloo bala la caw, a maabeeta jee le. Meŋ too ti, meŋ too ti, Mahawa Caam ɲoolu bee la faa, Sana Manjaŋ maabeeta wo to le. So niŋ Sana be bankoo ye banta la, aduŋ Sana a karanta le, commando le mu, a daa faŋ ka a fo ko a la diyaamoo kono ko ate ye moo doolu train ne, wolu be bankoo kaŋ jaŋ ne. A daa ye moo minnu train, wolu be bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ i ka muŋ ne fo, aniŋ i ka muŋ ne kaccaa, ɲiŋ minnu ye Sana interview, i niŋ a ye a plan noo ɲaadii le. Because niŋ i be America ɲaa maŋ maa, ɲiŋ moo siifaalu, minnu ye a loŋ ko they are threat to American national security or UK, whatever. I niŋ i ka diyaamu, mansakundaa be ite faŋo le foloo muta la. Kaatu n be daamiŋ bii, ntelu la bankoo hani n be maani bootoo la saŋ na wuli 40. Wo le fisaa ŋa n faŋ je fitinoo kono. Kaatu ɲiŋ moo siifaa a la kuwo silaŋ ɲaa si wara. Niŋ a maŋ kuu ke a sawo a ye succeed, bari a si i nimisandi, a si i bonondi, a si i la duniyaa bee sayi kooma. So nte ŋa a je ɲaameŋ a la interview, biriŋ ŋa a la diyaamoo moyi, I was really shocked. Comme ça n na diyaamoo la, Gambia jaŋ moo jamaa maŋ ɲinnu loŋ. Moo jamaa maŋ ɲinnu loŋ moolu kono. Wallahi asim, moo jamaa maŋ ɲinnu loŋ moolu kono, especially Sana. Gambia, ŋa miŋ fo, m bee ka n faŋ ke moo lonnaa le ti. Bari niŋ i ye miŋ ɲininkaa, a te a fo a bota jani, a tara a bota dulaa doolu to. Niŋ i ye doolu ɲininkaa, i ko a bota Wasaduŋ Caabay. Niŋ i ye doolu bo ɲininkaa, i ko a bota Kaŋ Mamudu le. Niŋ i ye doolu ɲininkaa, i be a fo la a bota Kaŋ Kuntu le. Niŋ i ye bo, i be a fo la a bota Kaŋ Paasa le, a bota jana le, a bota de, a bota. Tooɲaa, i ko Kaŋ Mamudu diŋo lemu, i ye miŋ fo. Bari a la kuwo ɲiŋ sila baake. Ate le diyaamuta, bari minnu be kooma i maŋ diyaamu, wolu be naa muŋ ne fo la? Because muŋ ne keta, 5 years o saayiŋ wo taata n dunta 6 years o kono, ɲinnu te bankoo kaŋ. I be moto diimaa borindi la. I be musu ɲimmaalu chase la. Bankoo miŋ diyaata i bi taa wo le to. Kinoo miŋ diyaata i ka wo le domo. There is no place like a home. Hadamadiŋyaa te ke noo la ko dulaa koteŋ. Wallahi, hani minnu be America niŋ i firinta, i la party, i la niiseyoo, i la yaa kanoo, cosaanoo niŋ wuluudulaa, i ka naa i yaa le. Niŋ m be tooɲaa fo la, ŋa tooɲaa fo. Yaa diyaata de. Tuŋaa wuloo diyaata ɲaa wo ɲaa, bari yaa diyaata le. Hani a tara niŋ ɲinnu be sii la jaŋ ne, m buka ɲoo so la 5 dollars, m buka ɲoo so la 10 dollars, niŋ i la dimbaalu ka ɲoo je, niŋ i la moolu ka ɲoo je, wo le be diyaa la. Muŋ ne keta, i be daamiŋ, a maŋ bulu, i bulu banta. Kodoo buka soto. Kunuŋ semboo miŋ be i la, yaakaa miŋ be i la, i ka taama moolu ye miŋ na, nookuwolu niŋ fatiyaa niŋ jarinteeyaa miŋ niŋ kandaayaa be i la. Bii wo bee te jee. I lafita miŋ na, i te moo dictate noo la diyaakuyaa le, ɲiŋ tabi ɲe m be ɲiŋ ne domo la. Diyaakuyaa m be laa la ɲiŋ laaraŋ siifaa le kaŋ. Diyaakuyaa m be laa la ɲiŋ buŋ siifaa le kono. Diyaakuyaa nte be ɲiŋ ne ke la. I ye a moyi, a moo siifaalu bee soto. Motoolu be faliŋ na ko denikoo. Kodoo be buutoolu kono, kodoo be motoo la dulaalu to, wolu bee maŋ soto. Baa, a maarii be diyaamu la le de. Bataa, jaakaloo, deŋo, jomoloo, konkoo, yaa meeyaa, yaa diyaa. Wo le ye ɲiŋ bula diyaamu la. Adama, ɲiŋ maŋ jii foofu de. A ka diyaamu ɲaameŋ, to me, a ye miŋ ke a maŋ regret. To me. Kaatu foloo, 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 a ye kaŋ miŋ laa Essa Faal la, TRR, ntelu le ŋa a endorse, we the government. Because niŋ i ye a moyi government, wo lemu ɲiŋ ti ko GG, wo ka tara number plate le bala, moto, Gambia government. Bari nte boora, doo koteŋ, minnu bee wuluuta bankoo kaŋ jaŋ, i ye bankoo la citizenship soto. I ka tax joo, i mu government ne ti. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, i la bankoo si kayiroo ŋaniyaa. I la bankoo la yiriwaa, i si duwaa la. You pray for the success of your country. Ŋa duwaa wo la. Waatoo a banta le, Yaya la waatoo wo banta le. Ala le ko wo danta, Ala le ko wo danta. Niŋ miŋ maŋ soŋ wo la, i la kuma be i bulu. Niŋ miŋ sonta wo la, i la kuma be i bulu. Bari TRR, ntelu le sonta. N na mansakundaa, ntelu le sonta, ŋa TRR londi jaŋ, donor partner niŋ donor agentolu niŋ donor country ye m maakoyi ka finance kodoo la, pour ka a jiibee ko, i maŋ a fo witch hunting, i maŋ a fo ka moo soroŋ, i maŋ a fo ka moo bayi. Never again, niŋ i ye a moyi tubaabu kaŋo to, never again. Wo lemu ɲiŋ ti ko, meŋ keta a ɲoŋ kana ke koteke. Meŋ ɲoŋ sotota jaŋ, a ɲoŋ kana ke koteke. A kana fulanjaŋ, kuwo ɲiŋ kana a faŋ repeat, a kana ke koteke. M bota miŋ kono, n kana muru wo kono. Kaatu a koleyaata baake le. Gambia wo tumoo nte be ɲiŋ diyaamu siifaa miŋ na, moo buka a ke noo. Niŋ i be looriŋ fensoo bala, i ko i be diyaamu la, i be ɲori la le. Niŋ i be looriŋ yiri juwo koto, i be i kuŋo le wulindi la. Doolu baamaalu banta i kooma, doolu faamaalu banta i kooma, wolu maŋ naa noo. Moolu la moolu yeemanta bii. Fenke Maane ɲolu le, fo Kulte Maane ɲolu le, m maŋ a loŋ. Kaaɲi Ba Kaaɲi and many, many people. Aduŋ moolu maŋ ɲinnu bee too diyaa, i ko they are the ones surrounding their machine. Itelu le ye i la machine ɲiŋ surround. Nte be mansakundaa daani la. Ala kaŋ, i ye a ke Ala ye. Ɲinnu be banku wo banku, ye spot out. Ye wuli, i niŋ International Amnesty ye wuli, ye buloo duŋ ɲoo bulu. AU baŋ, ECOWAS baŋ, UN baŋ, kafu wo kafu niŋ a ye a tara ko international community lom, it stand for war, crime against humanity. Ye wuli, ye buloo duŋ ɲoo bulu. Ɲinnu be daa wo daa, duniyaa le ye semboo soto. Mansakundaa le ye semboo soto. Mansakundaa to mansakundaa niŋ duniyaa la kafoolu. Niŋ i laata ɲoo kaŋ, i keta baa kiliŋ faa kiliŋ ti, ɲiŋ maŋ jali referendum la, ɲiŋ maŋ jali constitutional review la, ɲiŋ maŋ jali amendment la, ɲinnu they are wanted, they are wanted, ye i kumandi, ye i naati. N ka minnu fo ali ye, moo jamaa be service, i maŋ ɲinnu loŋ de. I niŋ ɲiŋ si bula moto kiliŋ, i maŋ a loŋ. I niŋ ɲiŋ si kuwo bee ke. 2016 ka naa saayiŋ is coming to 6 years. Niŋ m be tooɲaa fo la. Bari m bee ye a je jaŋ na audio janjanta, i ko a la musoo wuluuta. I ye a diŋo toolaa Yaya la. Ala maŋ dindiŋo baluu la. Bari saayiŋ a la musoo wuluuta ɲaadii le, because 2018 fo 19 a la musoo wuluuta fo 2020, wo maŋ mee. Fo sanji 4 musoo ka tara konoo la le. Who knows, fo ɲinnu bee faŋ ka naa jaŋ ne to see their family and they go. Because Gambia jaŋ, border, duniyaa bee le wo ti. Bankoolu minnu faŋolu be ntelu ɲaa la, border maŋ secure bee. Ɲinnu si naa noo jaŋ because moo maŋ i loŋ. I si naa noo jaŋ ne niŋ i ye beŋ. Ɲiŋ be ɲiŋ diyaamoo miŋ na, there is probability 100% ko a be bankoo kaŋ jaŋ. Because moo maŋ a loŋ. Niŋ a tara nuŋ faŋ, sorry, but I've been to many police stations. Haa, n ka tambi n niŋ i ka ɲoo kontoŋ, n ka ɲoolu je. But when I was young, n ka a je le moo minnu ye a loŋ ko they are wanted. I ka i la nataaloolu je police stationolu to le, border checkpointolu to. I ka moolu la nataaloolu je jee le, i ka a post social media, police magazineolu and all. But nte, to be candid enough, a si ke, I don't go to all the stations. But the few police station I paid visit, comme ça ka taa moolu juubee jee, ka i la conditionolu juubee, i ye accident le ke, moolu taki. Bari nene maŋ i la nataal je jee, n ka moo doolu le je different from these people. So wo le naa m be daaniroo loŋ, a maŋ ke feŋ ti. Mansakundaa ye wuli, i ye daaniroo ke, i niŋ duniyaa ye i buloo dii ɲoolu la, ɲinnu be duniyaa daa wo daa ndiŋ, i ye feere ke i ye i buloo laa ɲinnu kaŋ. I ye feere ke i ye i control. Niŋ i ye a je Guantanamo Bay fo Cuba loŋ baŋ, Amerikanoolu ye a loo, i ye a bee ke. Ɲiŋ siifaalu loŋ. I ka ɲiŋ siifaalu le hunt duniyaa kono. I ka i muta, i ka taa i keep dulaa kiliŋ. Because faadiŋ nene maŋ ɲina. Ɲinnu nene te lafi la moo la jaŋ. Mansakundaa wo mansakundaa naata jaŋ, moolu be a fo la negotiation o negotiation. Bari ɲinnu nene te lafi la moo la. Aduŋ hani a tara i naata jaŋ, moolu ye i forgive le, i ye a ke miŋ la moolu la, i ye i forgive. They still need to be controlled and they still need to be monitored. Niŋ tooɲaa naata. Bari platformo miŋ ye i invite, a platformo le ɲanta investigate la. Ali ye i ɲininkaa, muŋ tuma lemu ali ye ɲiŋ ke, muŋ tuma loŋ ɲiŋ keta, muŋ niŋ muŋ ne ye a tinna ali ye ɲiŋ ke, ali ye a ɲininkaa daliila jumaa niŋ daliila jumaa le la. Kaatuŋ foloo, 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 ŋa Essa respect, Essa maŋ a jaabi baake. Because a ye kumakaŋ miŋ foloo fo, look at the amount, 50,000 dalasis. Moo te moo ɲiniŋ noo la wo la, puru ka a fo moo ye ko naa, i ye naa moo accuse. Moo te moo implicate noo la 50,000 dalasis la. Moo te moo joo la kodoo la, i ko a ye naa, i ye naa moo nambara 50,000 dalasis la. Ali i lamoyi Sana la kumoo la. A ko, Essa Faal ka ate text le. Text message. Essa Faal ka text messagesolu kiyaa. Sana, text message o a ka screenshot le. I ye taa text messageolu miŋ ne, i be screenshot baŋ. Ŋa Essa Faal, I believe ko niŋ ate faŋo taa la WhatsApp profile, then a diŋo be tara la jee walla a la family walla a la fendoo. O a naa walla a faamaa. Messageolu be screenshot. Because nte ŋa i la wo kumoo ŋa a bayi le, Essa Faal la professionalism tambita wo la baake le. A la dignity tambita wo la baake le. Aduŋ a mu diplomat ti, Essa la kuwo tambita wo la le. TRR te kodoo bondi la puru 50,000 dalasis. Ali i lamoyi de. Puru a ye, wo a be bankoo miŋ kaŋ, niŋ i ye wo fanu wo la kodoo la, a si ke a te feŋ sii la. Niŋ m be tooɲaa fo la. A ko, i ye ate bribe wo le la, puru a ye naa ka Yaya Jammeh incriminate. Fo ka a incriminate loŋ baŋ, fo ka a dundi problemoo kono baŋ, m maŋ a loŋ. I ye a moyi. Wo doolu bi jee a maŋ ke tooɲaa ti. A ye wo fo le doroŋ, puru doroŋ ka Essa nondi. Sana, ite noota le fo ka paree. I ka a fo miŋ na ko ali ŋa laa i si a tara duuma, wo le keta ite la. Laa ye furoo tara kaburu dinka daa la. Niŋ m be tooɲaa fo la, m be tooɲaa le fo la ɲoo ye doroŋ. Ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ. I la wo kumoo faŋo doesn't make any sense. Kumoo ɲiŋ a maŋ tembe. Kumoo ɲiŋ a maŋ talii. It's a story miŋ ye a loŋ ko i maŋ creative noo. Hani hadamadiŋ fanaŋ niŋ i be kuwo fabricate la, i ka creative le. Bari hani dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a be nursing school le, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko luŋ foloo miŋ i ye a buloo safee kalaa la ka koo niŋ munkoo ki jee, a ye a neŋ wo la taa foloo karanta to, wo te ɲiŋ maaɲaa ke la. Moo bee ye a loŋ ko that is not true. TRR is not Essa Faal. TRR maŋ ke ko Lamin Ceesay lemu. TRR is Gambia. TRR maŋ ke an individual ti. TRR mu Gambia la government ne mu. Ntelu bankudiŋolu le ye a londi. Because moo wo moo ye i ɲaa fanuta 94 ka naa to date, ntelu bee ye a loŋ ne miŋ tambita for the past 22 years. M bee ye wo loŋ ne. Aduŋ Sana, ite te wuli la i ye i buloo bula hadamadiŋo la, ali ye a faa. Ite te wuli la ali ye moolu buŋ kidoo la. Alitelu te wuli la ali ye kuwo ke. Bari moo wo moo niŋ naata i ka a fo le oga. Aduŋ oga maŋ ke Gambiyantoolu ti, oga mu Nigeriantoolu ti. Bari ali be oga miŋ ma, m bee ye wo loŋ ne. You all take directive from Yaya Jammeh. So jumaa le bee te joo la? Minnu naata jee, i bee ye kuma kiliŋ le fo. I ko ite fanaŋ ye naa, your own part, i la quota, your own story, ite ye miŋ ke, i ye naa i ye a fo. I feel ko meŋ keta, Sana ɲolu be daamiŋ, bataa le keta. Bataa le keta. A ye lamoyi na, ŋa a loŋ ne ko a be, let him listen to me, I don't care. Because a diyaamuta le, ŋa a moyi, he gives sleepless nights to people. So nte naata le ka Sana la kumoo bo ɲoo to. So Sana le taata, a ye lamoyi na, ŋa a moyi ko a be lamoyi kaŋ ne, let him listen to me, I don't care. So this is Gambia. Ŋa a je le ko, moolu le be ɲiŋ saatoo kono, minnu ye a loŋ ko they are victims. And we are all victims. Ntelu bee le victimized. Moo kana a fo ko haa, i maŋ nte la uncle faa, nte baadiŋo maŋ mansakunda dookuwo ke. Wo le ye Gambiyanoolu batandi. I ka Gambiyanoo je de, i kana Gambiyanoo le, haa, bari nte la moo maŋ faa, nte baadiŋ maŋ faa, nte. No! Ite baadiŋ maŋ faa, ite la moo maŋ faa, i be bii le kono, bari saama meŋ be naa i maŋ wo loŋ. Kuwo miŋ si wo ɲaato kuntu, niŋ bee wulita n ko ali ŋa loo ŋa n buloo dii ɲoo la ŋa luwaa dadaa. Bii kunuŋ ko doolu la moolu faata 81 keloo to. Doolu la moolu maŋ faa 81 keloo to. Ɲiŋ 22 years i la moolu faata a kono. So moo buka, Mandinkoolu ye a fo le ko niŋ i ye duwoo je looriŋ fulaŋ sisoo kaŋ, i ka i miiri i taa la. Duwoo, i ye a je a ciponte fulaŋ sisoo kaŋ, a be a suboo copote la, a be a domo la, i miiri i taa la. Haa, aduŋ niŋ i ye siisio je siiɲoo la buntiroo santo, jiyo be i fanaŋ ye a londi. Mandinkoolu meeta ɲiŋ fo la le de. Jambakataa niŋ faaraa la kumoo lemu. Siiɲoo kuu buka siiɲoo kaari. Siiɲoo kuwo, a buka siiɲoo kaari. Mandinkoolu meeta wo fo la le. Haa. Mandinkoolu meeta wo fo la le. Jambakataa biriŋ a ye lanjuuroo soto, a ye saasaa soto, keebaalu ka a fo ɲaamiŋ. A taata faaraa le ye a haaji ɲinoo la. Faaraa ko a ye bo jaŋ, nte te ɲiŋ ke noo la. Bari biriŋ i naata i ye wo jambakataa jaaramaa la kuntu i ye a ke loo le ti, i taata faaraa le fanaŋ taa i ye a bondi i ye a ke juloo ti. Wo le naa Mandinkoolu ko siiɲoo kuu buka siiɲoo kaari. Niŋ i be boroo fayi la kafoo kono, i buka i daboo wulindi fo i ye a fayi a niŋ fijoo la. Niŋ i loota Serekunda marisee teema, i ye i buloo wulindi, i ye boroo fayi kafoo kono. Tumaŋ doo a bi taa beŋ na i ɲiŋ le fee, i ye a muta i ye a wuli i jawoo le kaŋ. Wo le naa Mandinkoolu ko siiɲoo kuu buka siiɲoo kaari. Bari ŋa Gambia le je. Niŋ moo baadiŋ maŋ ke direct victim ti, i maŋ a baadiŋ faa, ate maŋ foo domoroo la, ate maŋ koleyaa face, a maŋ any hardship of any situation face, a ka a fo le ko nte maŋ ɲiŋ problème, nte la moolu be tubaabuduu le, nte faŋ kayitoo le be n bulu, passportoo le be nte bulu, ali la bankoo be ali bulu, nte maŋ keyaa, nte baadiŋ maŋ faa. Tooɲaa lemu. Sorry. Ite la moo maŋ faa, bari meŋ keta ite ye wo le loŋ, bari meŋ be naa ite maŋ wo loŋ. Duniyaa tili saba loŋ. Bii, kunuŋ tambita, m be bii kono, soomandiŋ meŋ be naa moo mondiŋ maŋ wo loŋ, Ala le be londiŋ wo la. Wo le naa ko, siiɲoo kuu buka siiɲoo kaari. Jurume janoo, niŋ ŋa saasaaroo keta ŋa jurumoolu bajonki ɲoo kaŋ. Jurume janoo niŋ a maŋ baŋ, basa komboroŋolu kana jele ɲoo ye. Kaatuŋ dimbaa ka kana le de. Niŋ i ye a je moolu ka saatee kaleeroo ke, moolu ka kuwolu ke, wo lemu dimbaa doo si bo noo. Basa komboroŋ doo jelita basa komboroŋ doo la jurumoo la. Aniŋ Ala maa la mantaa beŋ, a fanaŋ na jurumoo be jani la le. So Sana fintita le, a ye a la right le express. Miŋ ka a fo Sana, wo le naa this ideology of fear, moolu ɲanta i koo dii la wo la le. Sana be daamiŋ bii, Sana is finished. Sana maŋ feŋ ne noo bii. A ka miŋ bee fo, I am this and that, I am this and that. M be saayiŋ miŋ to teŋ foloo, moo si wuli doroŋ i ye i control, i ye i muta. Because moo jawubaalu le be ɲiŋ bankoo ye banta la. Aduŋ most of ntelu la threat ka ke banta le. Farafeñe m bee ye a je le. Minnu ye Farafeñe maa, i bota naŋ banta le. Minnu ye Kartong attack, most of them, i bee mu ex-soldier le ti. I ye a je le. I maŋ kuu noo bankoo la. But the lives that were lost, hani bii wo family noo diminnaalu be siiriŋ. Haiti la president o minnu ye a bondi, 25 mercenaries. Doolu bi jee de a Haitianoolu lemu ti, Haitian Americanoolu lemu. Some are from Colombia. Doolu faŋolu be Haiti la service o le kono, la service system o kono. Doolu, they were retired from the system. I ye a je le. So, a jamaa jamaa bi jee, ɲiŋ kuruyaa baalu niŋ i be ke la. Jamaa jamaa bi jee, a ka ke moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye bankoo loŋ, i ye bankoo suloo loŋ, i ye systemo loŋ, i ye kuwo bee loŋ, way in, way out, i ye a loŋ. Daaniroo loŋ. M be mansakundaa daani la baake. Ɲiŋ na kuwo ye wuli ye a kisikisi. Media platformo miŋ ye interview, i ye wo medialu fanaŋ invite. Ali niŋ ɲiŋ ye ɲoo moyi ɲaadii le, muŋ ne mu ali niŋ a la communication o ti? A la telephone number mu muŋ niŋ muŋ ne ti? Because probably minnu ye a interview, i maŋ wuli le i naa interview. Moolu le bi jee minnu ye a loŋ ko every day niŋ a ka diyaamu le ko moolu niŋ i la family ka diyaamu ɲaamiŋ outside. Moo maŋ kuu noo taa wuluulaalu le soto jaŋ. Bari ka finti, ka silandiri kumoolu fo, ka kumoolu fo minnu ye a loŋ, saayiŋ teŋ, ite la, Sana ye a la own TRR ke le fo ka baŋ. Haa, kaatu nte ŋa a loŋ, nte Bora, m maŋ kuu ke, m maŋ kasi ke, m N maŋ tana ke, n maŋ kuu jawu ke. Wallahi tallahi, n be n bori la muŋ ne la? Jee ite kiliŋ i ye naa wuli, i ye i to tuumu miŋ na, i ye miŋ fo ite kooma, i ye baara kuwo fo miŋ na, ite kiliŋ ka naa finti, i ka wo kuwo bambandi ɲaadii? Ŋa keloo noo ɲiŋ bulu siifaa la, ŋa keloo karaŋ ɲiŋ bulu siifaa la, n ka keloo ke ɲiŋ bulu siifaa la, n duŋ mu ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ti. Aduŋ n na nooroo, n na lonkaa mu miŋ ti, aniŋ n na bambandaa, tubaaboolu ka a miŋ na ko capability. I ye wo bee taa, i ye a put, i ye a emphasize. Duniyaa bee tuloo ye a moyi. Moo ɲanta ite tu la jee le baŋ? Because minnu ye dulaa dii a la, minnu ye dulaa dii a la, wolu le ɲanta kumandi la, i ye question. Muŋ ne ye a tinna ali ye ɲiŋ invite ka naa ɲiŋ diyaamu siifaa fo at this particular point in time? Miŋ ye a loŋ ko n maŋ tara wo kuu to. N lafita ka bankoo le dookuu ka a samba ɲaato. Election te keriŋ, politique te keriŋ. Duniyaa bee niŋ hardshipoo lemu. Duniyaa bee la domoroolu be koleyaariŋ. Ntelu fanaŋ, we want to tackle our problem. Why you people invite this man without national authority, without any state authorization? Feŋ ali ye a ke le doroŋ because of social media lemu, a maŋ control. Bari kunuŋ, moo jolu le sleepless night soto? Ɲiŋ na audio te kumu la, a te delete la, a te toli la. N duŋ n bee ye a loŋ ne ɲinnu ye miŋ ke. N bee ye a loŋ ne ɲiŋ ye miŋ ke. Hani i ka nataaloo miŋ yitandi, niŋ i ye wo je, i ye a alihaaloo jiibee, i ye a miirinjinjoo juubee, i ye a keɲaa jiibee, i faŋ ka a loŋ ne ko munaakiiboo miŋ be ɲiŋ na, ɲiŋ te moo ti miŋ ye a loŋ ko a haaɲiɲaa diyaata. Bari minnu ye a kumandi, i ye a ɲininkaa, i ye wolu kumandi baŋ, niŋ media house o be bankoo le kaŋ jaŋ? Poliisoolu ye i kumandi, i ye i investigate baŋ? I ye i la telephone number jiibee fo duŋ ɲiŋ ex jongulaalu miŋ bee borita be outside, because ɲiŋ niŋ i maŋ i loo timetable lemu. Saayiŋ Sana le ye a la fannaa fo. Another person fanaŋ bi naa la, wo fanaŋ be a la own special story naati la, ate fanaŋ mu miŋ ti. Ali i lamoyi n na kumoo la. I have no personal issue with Sana. Bankoo le be a ɲininkaa, a niŋ bankoo le be ɲoo la, a niŋ a ye miŋ fo wo le naŋ fintita. Or else I will not talk about him. I'm not going to talk about him. But nte maŋ dulaa soto other than this country. Haa, hani ŋa sanoo le soto jaŋ noŋ. Niŋ ŋa diamondoo soto, n be a naati la jaŋ. Kayira tana n na bankoo kaŋ, n maŋ kooroo duwaa. Bari feŋ wo feŋ niŋ ŋa a soto, n be a naati la jaŋ. Woto waajiboo lemu, ɲantoo lemu, ŋa a jiibee ko n na hakkiloo ye jeeroo miŋ yitandi nte fanaŋ ɲiŋ lakkaroo la miŋ ɲanta ke la. A ye ke, a ye ke, kaatu ɲiŋ la nimisoo te baŋ na. Aduŋ duniyaa maŋ baŋ foloo de. Moolu le ka naa i ka taa. A ye a ke minnu la, i fanaŋ diŋolu si ke noo feŋ ti le. I ye minnu la family toora, niŋ i la kuwo yebe-yebeta teŋ, a tuta teŋ, a nambur-namburta teŋ. Minnu ye i diŋolu toora, siniŋ wolu fanaŋ si ke noo feŋ ti jaŋ. I si semboo soto noo ka duniyaa la palaasi baalu mara. Aduŋ ŋa a je le Second World War, hani bii i be moolu muta kaŋ Jaamaani ka i tiitindi. Cambodia la warlord bi jee, wo taata le for 90 something years, ŋa a miira a faata le. Ŋa wo je le. Second World War, minnu bi jee, i ka i bula puusi-puusoolu kono, i ka i samba ka i soro. Rwanda genocide, m bee ye a je le. Meŋ keta Rwanda, m bee ye a je le. Ŋa a miira n na Chief Justice was one of the commissioner, one of the senior commissioner at Jerusalem, Tanzania, Hassan. Ka taa Ba Tambadou ɲolu, ka taa Lawyer Maro ɲolu. Ŋa a miira they were at somewhere, even doolu be post Rwanda le. Bari i la tribunal court ɲiŋ be Dar es Salaam le, fale, this place, how to call it? Tanzania. So, ɲiŋ problem siifaalu minnu ye a loŋ ko, people minnu ye a loŋ ko, i ka doolu arrest fo Belgium, France, moo minnu ye a loŋ ko they have hand in the Rwanda genocide, i ka taa i muta le. Tooɲaa, ɲinnu maŋ genocide ke. Bari i ye miŋ ke is tantamount to genocide. Niyo niŋ wo jolonta doroŋ, a jolonta le. A maŋ ke natural cause ti fo hadamadiŋo lemu. Niyo joloŋ mu nii joloŋ ti doroŋ. Woto Rwanda ka miŋ ke lemu, duniyaa ye miŋ ke lemu, ka moolu spot out, ka i muta, ka i naati, ka i kiitindi. I ye ɲinnu muta, i ye i kiitindi. Because the world is bigger than these people. The Gambia is bigger than them. AU, wo le warata ɲiŋ ti. ECOWAS le warata ɲiŋ ti. The International Amnesty or whatever organization or group is there to hunt, you know, perpetrators and all these dictators and all. They are bigger than, bii sembe te i la. Bari niŋ i ko i be i la kuwo tu la teŋ, meŋ diyaata i be a fo la, meŋ diyaata i be a ke la, m be a je la le ko i be hadaaɲiroo la. Aduŋ i bi naa ɲaa le duŋ na bankoo la, wo duŋ maŋ koyi. So earlier the better. Moolu ye wuli, tubaaboolu ko prevention is better than cure. Haa, i ye kuuraŋ kuntunte, i ye a ɲaato kuntu, i ye a kele. I ye a kele. I ye a ɲaato kuntu, i ye a kele. It's good. It's good. A maŋ ɲaŋ na diyaamu la faŋ, by right. Nte maŋ ɲaŋ na diyaamoo, m maŋ a support. Because a ye diyaamoo miŋ bee fo, a ye kaŋo le laa moolu la. Ka a fo haa, TRR ye ate offer le puru ka Jammeh tuumi. Jumaa le be wo ke noo la? Because Jammeh moo maŋ a tuumi. Aniŋ minnu ye dookuwo ke, wolu le fintita i ye a laa duniyaa ɲaato. Aduŋ janniŋ m be bankoo faliŋ na, moolu ye wolu fo le. Fandeeriɲolu diyaamuta jaŋ ne, moo jamaalu diyaamuta jaŋ, kibaaroolu, Bamba Mass of different people. Aduŋ TRR naata, the same story i ye wo le fo. So who will pay you? Moolu maŋ wo time soto. TRR faŋo maŋ wo mandate soto puru ka moolu bribe. I la policy faŋo tambita wo la le. Wo faŋo be ke la big disgrace le ti. TRR is not a court tribunal. A maŋ ke magistrate court or high court fonko. Truth and reconciliation for repatriation wo le mu, wo le mu. Miŋ keta loŋ i ye naa, niŋ i pareeta i ye i la recommendation o niŋ i la feŋo bee sika i ye a dii mansakundaa la. Then itelu ye move on with their business. TRR dookuuta ɲiŋ ne kamma. So, if you have a personal grievance against Essa Faal, fine. Niŋ miŋ ye personal grievance soto against Essa Faal, fine. Wo mu ite niŋ atelu teemoo ti. Bari moo fanaŋ miŋ maata, ali n se wo fo. Moo fanaŋ ye miŋ ke, ali n se wo fo. Nte, I am not sitting here to defend Essa. Wallahi azim. M be n siyo miŋ na, n nene maŋ moo maa meet in person. Billahi, wallahi, tallahi. Nte maŋ ke moo ti de. Gambiyanoolu ka a fo too le be moo la, a warata, i ye i faŋ ke ko ŋa a loŋ. I have never met Essa in person. Wallahi azim, Ala kumandi, ali ye a ɲininkaa. Nte. Aduŋ n nene maŋ n na haaju fo a ye. Nte. Wallahi azim. A la dookuu ɲaa a ye n ɲaabo. Ŋa a la dookuu ɲaa kanu. Ŋa a la dookuwo kanu. Ŋa a la personality like. Nte. Wo duŋ wo mu n na ɲantoo le ti. Bari ka a fo ko hani luŋ kiliŋ noo i ye wilisoo niŋ kuntuŋ kuntuŋ ɲaa je a la bundaa la. N nene maŋ a ke. Niŋ miŋ ye a fo la ko m be a defend kaŋ ne. No, m maŋ tara a defend kaŋ. Nte be bankoo le defend kaŋ. Bari ŋa a loŋ ne ko bii, doolu bi jee m be misunderstanding soto la a la karoo la biriŋ ɲiŋ naata. Bankoo bee le ye a celebrate. Niŋ tooɲaa naata ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moolu ye Essa celebrate le, moo bee wulita. So, a la daa ke politikoo kono, doolu tonta. Wo mu moolu la ɲantoo le ti. But I have no issue with that. A ye TRR la dookuwo le ke, a ko a la dookuwo fele n ti, m pareeta le. Aduŋ bankudiŋ le mu a ti. A la individual right, a ye wo soto, a la individual choice, a ye wo soto le. Kaatu a te safeeriŋ constitution kono ko Essa ɲanta sii la fo sanji 100 a ye naa daa ke politikoo to. Bankudiŋo le mu a ti ko nte mu bankudiŋo ti ɲaa. Bari niŋ a tara ko ntelu bee le fanaŋ sonta, ŋa sasoo le sika ŋa a dii a la puru a ye dookuwo ke, niŋ moo fanaŋ fintita puru ka a tuumi wala ka a nondi. Wallahi tallahi, political difference and all those things are different kuwolu teŋ agenda. Ali ŋa a landi kara la, m be wuli. This is not about Essa, this is about Gambia. Moolu le bi jee minnu ye a loŋ ko bii, Ma Hawa Caam la family be ɲaadii, wolu te Sana forgive la. Nduuruɲolu la family te i forgive la. Moo jamaa bi jee te i forgive la. Because i ye i ke ɲaamiŋ i maŋ ɲaŋ na i ke la wo ɲaa. I ye i treat ɲaamiŋ i maŋ ɲaŋ na i ke la wo ɲaa. Ite kiliŋ ka naa loo, you are contradicting yourself. I be moolu tuumi la, because accusing Essa, you are accusing the state. How? Because what, at that particular juncture, i ye a moyi, at that particular juncture, Essa be siiriŋ daamiŋ aniŋ nte faŋo la uncle Lamin Ceesay. Wolu maŋ i faŋ sindi jee. Aduŋ i maŋ fo duniyaa dookuwo la. Lamin ɲolu ye dookuwolu le ke duniyaa kono. I be a kumandi la wo tuma a be China le. M bee ye a loŋ a be miŋ na wo to. Essa ɲolu fanaŋ diyaamoo maŋ beteyaa. Bari waatoo doo la ali n ka sii jawuyaa kaŋ, konnanteyaa kaŋ. Sana wo moo, nte te Sana faasaa la hadamadiŋ. Muk abadan. N te a faasaa la hadamadiŋ ye muk abadan. Aduŋ n nene te i la ɲiŋ groupoo faasaa la moolu ye muk abadan. Haa, niŋ i ye a noo i ye sii i ye n jiibee, a ye hammee nte kaŋ. Bari tooɲaa niŋ a naata, a naata, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Duniyaa be ɲaamiŋ, West Africa be jukulu jakaliriŋ ɲoo kono baake le. West Africa maŋ tara temberiŋ. Wallahi, moo wo moo ko West Africa be temberiŋ, i ka i faŋ ne ketu, i ka i faŋ ne neenee. Because niŋ i be fannaa miŋ na, niŋ i ye a moyi maamaŋ keta jee, i ko moolu le, soojaroolu le ye maamaŋ ki jee. Hakiloo buka tenkuŋ, because n tanka munta ɲoo bala le. M be naa neeriŋ ne. So, a ka koleyaa le. Siiɲoo la kuwo doo bi jee, a buka siiɲoo doolu kari. So, m be ɲaamiŋ bii, ntelu buloo le be laariŋ kuŋo to. You know, tilimbaloolu miŋ ye a loŋ ko i be jaŋ, i ye kuruyaalu ke, i ye kuu jamaa ke, bii i maŋ tara jaŋ. M bee ye wo loŋ. I bee ye manta. Saayiŋ niŋ wo tilimbali kiliŋolu ka sii ka diyaamu, meŋ diyaata i ye ka a fo, moolu tuloo ka tara a la. Ntelu fanaŋ de waajiboo lemu ntelu minnu mu, m bee mu mansakundaa diŋolu ti. We the concerned citizen, wo lemu ɲiŋ ti ko, minnu lafita bankoo ye taa ɲaato. Tooɲaa dookuwo be siyaariŋ mansakundaa bulu. Bari ka a fo mansakundaa ye ko, ali wuli, ali ye ɲiŋ kuwo ɲaato kuntu, ali ye ɲiŋ kuwo kuntu.